Pagdatung pa bāy sadtu, dangis kami. Bunnal. Uy, kadtu na kaw. Kadtu na kaw, extra jenika. Ay, ikaw. Ang duwa bulay. Ang ribbit. Pre, pre, pre. Ha? Single ku, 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 ku. Di naman ako kami marakila ako sa pagka-bla-bla na, bla. Ay, ikaw. Okay, sindil tukud-tukud. Sindil tukud-tukud, tukud in panjibu, mangpila. Kaya tayo. Apals, anak ko. Sindil tukud-tukud lang. Mayta' ka. Mayta' ka. Okay, okay. Sindil, sindil. Pals, anak ko. Ala, mukhang kita paminat-paminat ta. Okay, okay. Ano in pals, ang nakala ng taon 2000. Ay, ako. Masih. Taka ko lang tumbok eh. Biya' naghinang ni Pals, bukun na magul ka na, tumtuman niyu. Naghinang siya, dari Baluri, Tambikay, makatud Tambikay. Magangkat tao. Magangkat pangkuan. Okay na, music na. Okay, manjari yan in sindil, tukud-tukud. Kamay ko, busungun kaw. Ito na. Okay, yan na in tukud-tukud. Tukud aku na bangun in pista ko. Ha? Tukud. Sige na! Palakpakan niyu, mga pamilya, in tukud-tukud. Ito. Salamat.